jun manu tai ke naloi, etu khan ke sab ke barbad kuri dibole ase de. Etu karne bishwasi manu aji moikhan Christian kuri thaka toile Jisu laga side te thaki kena tai laga enemy lote larai kuribo karne Christian kuri thakise na, na aji moikhan Christian kuri thaka toile Saitan laga side te hoi kena, dunia laga side te hoi kena, Jisu wapas aha time te Jisu lote larai kuribo karne tayari kurise. Etu toile apuni aru moi laga upor te ase. Kile mane Ishwar laga bachan te koise, ama pra bi moi ke bachabo na pare, moi bi moi laga bacha ke bachabo na pare, kun ne kun ke bachabo na pare, nijer nijer laga cross ase de. Jawab tu nijer nijer he dibo ase. Etu karne aji manu ke sabole kam nai, nijer ke sai na kam kuribole bishi faida. Praise the Lord. Ishwar pra moi ke koi dia laga, etia laga nohoi, hoile 2016 te koi dia laga moi olop koi dibo. 2016 te moi tule Tengnoupal te thakise. Manipur te, Tengnoupal te. Ishwar atma moi logote din rati ahi kena moi ke koise. Etu time te tule moi tu Ishwar kam kura nai. Moi bi dusra khan yate testimony koa nisna, moi bi badmas laga rasta te bisari kena, papi manu hoi kena, kha lua khai kena khushi thakise. Hoile bi Ishwar toile tai laga kam kuribo thaka karne moi logote ahi na, din rati ahi na moi ke koise. Hey, apuni tule jabi na, jai kena etu atma hara khan ke bisaribi. Samai tu kumti hoise, eneka moi ke koise. Moi ke Ishwar pra koise ki etu juntu church ase, etu church. Etu church tu hoile biswasi manu, Ishwar kam hosa pra kam kura manu tu hoile khatam hoi jabo de church te. Etu church tu khatam hoi. Manu laga nazar te tu hoile church tu bhal bhal banabo. Moi khan jani hobo te saise koile te Asia continent te large church banaise to. Church tu bhal bhal banabo, hoile bi biswasi manu he nathaka hoi jabo koa laga matlab ase de. Ishwar moi koise. Aru hosa Ishwar kam kura manu, tai laga life dedicate kurna Ishwar kam kura manu tu pabole bishi tan hoi jabo de. Ena koise de Ishwar pra. Apunar khan etu Ishwar laga bachan puribo, hoile bi tai laga matlab nabuja hoi jabo koise. Eneka laga samai ase, Amos chapter 8 laga verse 11, 12 te koa nishina. Manu bukha hoi jabo, hoile bi bhat karne nohobo, pyasa hobo, hoile bi pani karne nohobo. Ishwar laga bachan etu ki likhise, etu bujibo karne, janibo karne bisaribo, hoile bi napa din ahibo de, Ishwar moi ke koise. Etu karne aji apunar jabi na, jai kena Ishwar laga bachan kobi na, moi ke enia koise. Moi bi nabuji. Tin din repeat moi ke koise.